Uwi na ang programang Pang-edukasyon at Pangkabuhayan. Hatod sa Indo, kan Bicol University. Uwi na ang sa Indong host, Professor Edgar Parameda. Okay mga tugang, marahin na aga po. Aldaw na naman ngunyan ng Huwebes. Haral tao nagahangos-hangos pa. Digdi po naman sa tuyang simanal na programang pang-edukasyon asin pang-kabuhayan. Natag sa tuyang gabos kan Bicol University Extension Management Division sa pamamayo. Kan mabuot asin mahigos magayon na direktor. Kan nasambit ng opisina si Professor Rowena Wengzoilo. Siyempre pa sa pangaran man ini kang gabos ng mga opisyales kan Bicol University, mga paratokdo asin non-teaching personnel, sa pangayinat man siyempre kan samuyang presidente, ang mahigos na presidente nga si Dr. Baby Boy Nebres III. Good morning, Press. Asin siring man sa gabos na opisyales kan Bicol University. Kung unahan sa inyong makiiribanan mga tugang, ako po si Professor Seth De Matera kan Bicol University College of Arts and Letters. Takang sa kuyang partner na si Professor Edgar Barameda, medyo may piglakaw na importante. Okay? So kita po muna ang mag-iribahan sa ngunyan. And igo kita ngunyan in Bisita Giraray, hali yata sa College of Engineering, ano? Noy, sinyasan mo lang akong ready na sa tuyong mga guests, ano? Tanganing makaulay-ulay niya ito, ngunyan aldaw na ininin Huwebes, kung ano man po ang saindang pinagkakasibutan sa saindang department. Ano po? Diyan sa College of Engineering. Chemical Engineering yata ang yaon na guest niya to. Ngunyan na pagkaaga. Kaulayon niya to sinda kung ano ang sindang mga buot ipaabot sa satuyang mga paraan tabay. Digdi po naman sa satuyang programa sa Bicol University. And ayun na, nahiling ko na, pig-ayos na. Aramin do mga tugang medyo dakol kaya ano ang satuyang pinagigibong niyan sa tuyang mga eskwelahan, lalo na po sa parte ka na Bicol University dahil pirang simana na lang, pirang aldaw na lang po magtatapos na naman ang semestre. Alala. And by July, makakaigwa po ng graduation ceremonies. Yan. Ang hali po sa chemicals to innovations. Tama, no? Okay, yaon na. Sige mga tugang, kakawlayan niya to ang sa tuyang bisita, ngunyan aldaw na ininin Huwebes. Digdi po naman sa tuyang programang pang-edukasyon, asin pang kauswagan, inhinyero para sa bayan. Ay na si Sinda Sir. Okay. Sige mga tugang, hello po, good morning. Diyan po sa tuyang pag-iriba dyan sa Bicol University, dyan sa College of Engineering. Ano po? Dahil ko nababasa ang pangaral nila. Digdi sa ano. Dahil kaya ako na text lang kaya ako ni Professor Edgar. Ano, kaya dahil ako masyadong na ano kang ano nila. Pero alam ko hali ini sa College of Engineering. No? Yan. And makakaulay-ulay po niya ito sindangon yan na aldaw na ini. Tangani baga na tawang kita. Ha? Inin mga importanteng impormasyon. Dapat po naman sa nasambit ng degree offering. Okay? And pero di pa man nahahalo ining ano ang chemical engineering sa Bicol University. Pirang taon na daw ini. Ang sindong lingkod po nagpuon man ako diyan sa BU sa College of Engineering man ako ano kang halina. 1983. Yan. Kaya lang di kita nagkapadagos sa nasambit ng kurso imbis iba ang sa tuyang tinapusan. Ano po? Mga tugang. Yan, pinagtalat niya to mga tugang. Yaw na, Heinz, sige na ipakilaog na sinda. Good morning po. Dai pa ayun na. Hello ma'am, good morning po. Good morning ma'am, nahiling ta ka na ma'am sa monitor sa TV. No, good morning po sa Gabos. Good morning. Ma'am, paki-outro ma'am, ta medyo naglaog kanina sa audio mo. Good morning po ma'am. Okay. Good morning po sa Gabos, sa ating host, and then sa mga viewers po sa Facebook Live ng Radio Veritas.
So ako po si Engineer Michelle Canaria, hali Mhm. po sa Chemical Engineering Department kang Bicol University College of Engineering. Okay. Hello po. Yes, ma. Ako man ma'am si Professor Seth De Matera. Di ako ang department head kang Print and Broadcast Media Department sa College of Arts and Letters. Okay. Ma'am, sige daw ma'am, istoryahin daw kami kung kaso rin po nga ni nagpuon na i-offer ang chemical engineering degree diyan po sa Tuya sa Bicol University sa College of Engineering. Ah, Bali sir, ang chemical engineering, ano po, 2000, mga 2000 po, nagpoon su program. Mhm. So, mga, ano na, 20, more than 20 years na po ang chemical engineering degree sa Bicol University. Mhm. So, nagpoon po kami, actually ako po medyo, ano nga, ano, hindi ako pioneer faculty kang ChemEng department. Mm. Nagpoon po siya under sa leadership ni Dr. Natividad Padre. Mhm. Tapos mga four faculties lang po sinda ang time na ito. Mm. Tapos kang nag-increase po so department, mga ngunyan po ano na an eight faculty, full-time faculty na po kami. So more than 20 years na po kami sir. Oo. Around ano na 385 registered chemical engineers na po ang na-produce kang department. Wow, dakol naman. Yun. Pirang ngunyan ma'am ang population po kang sa indong department. Sa ngayon po approximately nasa 300 plus po Mm. yung Mm. mga students ngayon. Wa- So wa- from first year to fourth year po. 5 years siya ma'am, di ba? Ay hindi na po sir. Aha. Bali po ang mga engineering programs ever since po nag-implement kang K-12 program, Mm. Mm. naging 4 years na 4 po. years So na. initially 5 Okay. years. Yes Okay, po. okay. So medyo kinumpress na sa 4 years ma'am instead na 5 years Yes. before. Mm. Ma'am, Kasi po, ay Aha. sorry. Sige ma'am, go ahead ma'am. Sa ibang subjects po kasi na pighiling ninda na pwede nang ibaba sa senior Senior high, high oo. school. Ayaw na po duman. Kaya naging 4 Okay, years okay. na po yung engineering courses. Iyo, okay. Sige, sige. So medyo kuralipot na no ang pigbubuno kan sa tuyo mga estudyante diyan sa chemical engineering degree. Ma'am, paki-istorya daw po sa muya para sa benefit kan sa tuyo mga paradangog para hiling mo niya na aldaw. Ano po ang nature kang course na ini na chemical engineering? Ah, um, Pag nadangog ta po ang chemical engineering, actually hindi siya masyadong aram kang kadaklan na tao. Mm. Ang aram nila sa engineering is civil, electrical, and then Mm. mechanical. Pero Mechanical. ang chemical engineering po, dakula po yan na parte sa engineering profession. Mm. So, pag sinabing chemical engineering, yan po ang pag-aadal kang proseso, kang operasyon, Mm. kang mga chemical plants po nato. So, Mm. design man po kaining mga planta na ini. Pag Mm. pigisabi ta pong planta, so dakol po iyan pwedeng nagagibo sindaki mga pagkaon o Mm. products like so bread po ngaya. Mm. So asukar, kay dakol Mm. po iyan ang mga chemical engineering principles. Mm. And then kasabay man po sa chemical engineering ang pag-improve po kang proseso na ini, Mm. pag-improve kang production po na ini. So dakol po iyan na scope. May mga specialization na po ang chemical engineering, Mm. say po forensics. Iyan po baga na pag-imbestiga kang mga krimen, kung Krimen, oo. sisenya so may sala talaga gamit kang mga DNA technology and kung Mm. ano-ano pa mga bagong technologies. Nyao naman po dyan ang chemical engineering. Mhm. Ano pa ba? Regarding environmental management po, yaon man po dyan ang mga chemical engineers. Kung paano po mitigate o natatabangan na mabawasan ang pollution digdi sa environment. Mhm. Okay? Kasabay din po diyan ang sa pharmaceuticals. Mhm. Halimbawa po, so pagibo kibulong. Bulong. Nandiyan po ang mga chemical engineers. Kasabay po ang nanotechnology. Ganyan. And then, siguro dahil man po mawawara sa trabaho man kang chemical engineers is tulad ko sa academe profession man po. So, Mm. nagkaroon man po kita. And then nagiging business leaders man po ang mga chemical engineers. Mhm. Kung aram po nato, ang founder kang Jollibee po, si Tony Cacchong, Mhm. Tony Tan Cacchong, saro po siyang chemical engineer. Mhm. So ano po baga,
entrepreneur po siya. So Mm-mm. na found niya ang ang Jollibee Corporation. So 'di ba, ang mga chemical engineers man po, meron din pong mga business minded man po ang iba sa tuya. So Mm-mm. importante po talaga ang ano no, ang chemical engineering. Ano pa ba so mga reason? Halimbawa po sir ah, Ma'am, sa sa pag-ibo ng armas, Dayman. Mga sa armas. Mga armas armas. sir, amo po. Actually, Mhm. kang nag-plant visit po kami sa Department of National Defense, Mm-mm. sa government arsenal po kang gobyerno ta, may chemical engineer po duman. So head po kang sarong unit duman is Mm-mm. a chemical engineer. So yes po, kasabay man po. Wow. Mm-mm. So medyo niche lang po siya, no? Hindi siya masyadong dinudumanan kang mga chemical engineers talaga. Pero yes po, kasabay din po Oo. dyan. Ma'am, ano ma'am, alimbawa nga gusto mong mag-take sa kang estudyante, gusto mo after graduating high school or in sa K to 12, ano ang mga sinyal na dapat igwa ka o interest na igwa ka para masabi mo na into chemical engineering degree ang sa imong passion or ang sa imong apod kayan potential yan Mm. Bali po sa gabos man na engineering, magabat siya sa sa mathematics, okay, opo, and sa chemical engineering, chemistry po. So, chemistry. so dapat at least may gusto mo ang math, tapos Mm-mm. gusto mo man po ang chemistry subjects, tapos mahilig kang may curiosity po Mm-mm. ang students na pwedeng mag-try nga yan mag-invento ki sarong process or sarong produkto ngayon Mm-mm. makagibok bagong sunscreen o lotion o bagong Mm. sabon o sarong po iyan sa mga pwedeng sinyales ba na na may inclination po siya to Inclination. Ako engineer. madam narunduman ko kay to. Pwede ko aram kung correct pa man ang ko recall ko. Inibaga ma'am na teflon. So tubagang bagang pigbuburobod ang tubo kang tubig. Sabi Opo. da ma'am, aksidente lang ining na-discover kang igon yung mga chemicals na naula duman sa laboratory. Tapos Ano. nagsaralakan sila. Biglang nahiling ini just by accident. Nahiling ini Oh, na teflon na ano. So grabe talagang kung sa chemical engineering ma'am na yan. Kita baga ma'am maski kaya lang ako kaya ma'am ang i-aminon ko sa iyo ma'am. Ang pakasabot ko ang chemical engineering. Yung bagay ini ma'am sa mga mga nagigibong yan nag-ano ngayon garo nga may virus niya kung etc. mga chemical bako man siya araw ka yan, ma'am, talaga, no? bako man po Mm. talaga. May may stream man po kami na pwedeng dumanan sa pharmaceuticals. Okay. Ah, Pero siguro may diit man po sa muya na pwedeng maging specialization niya na po iyan na with regards to mga infectious diseases. Kasi halimbawa po, so sa COVID-19 po baga, Yes, so oo. vaccine po na Moderna, Mm. yung co-founder kang Moderna na nagibo ka ining mRNA technology ining COVID-19 na vaccine, Mm. chemical engineer po siya. Okay. Di ba po? Nyao man po giraray dyan ang sa mga chemical engineers. Dahil lang po ninda naaaraman masyado Mm. na Mm. chemical engineering pala niya. Pwede pala niya kami dyan. Tayo Mm. usually ang naisip ninda pag chemical engineer, magibo lang kay mga chemicals, magibo Mm. nga siya. Mm. Di ba yan mga joke sa mga, Oo, oo, oo. uy, totoong iya ka mo magibo siya po. Unya po, ngaya. Di ba po? Oo. Tapos po, Pero ako, ma'am, sa pagkaaram ko po, halos gabos na graduates po ng chemical engineering. Ano man, ma'am, hired man baga, ma'am? May mga trabaho, employed man baga, sinakadaklan. Lalo na board course po baga ini, ma'am. Opo, sir. So mga graduates may po, medyo harayo naman po ang naabot ninda. Naabot, oo. May iba-ibang fields po. Mm. Halimbawa, so iba sa mga graduates may nasa energy production sa Mm. Philippine Geothermal and Mm. PGPC. Mm. Meron pa po sa mining, yung Mm. PGPRC. Oh. Mm. And then, sa food production nga po, Igo ako mention ma'am nyo midbid ma'am yaon sa factory kang soft drinks ma'am pagibuan ng soft drinks chemical yes engineer siya. po. Opo. Iya Actually pag after niya ma'am mag-graduate kinuatulo siya kang itong company na ito dahil ko lang ingaran to may commercial value siya. Ah, ay, iyo po ito ang nakuatulo siya. So iyo talaga ini garo mga pag-mix labangan ng mga yan sa pagkakan
yan sabi mo nga ni maski tinapay lang minsan pag mas production na iluluwas i-export mo na ngayon kay pon siguradong ang mga chemical contents kayan tama may balance dahil makakahudong kung baga ma'am ano po. So recipe man niya kaiyan. Mm. Ah, kasabay man po diyan ang mga chemists, no. Chemist. Ang chemical engineer is more on sa process po, sa pag-design po kang process. Paano pigagibo ang bread, Mm. paano gibo nga ang asukar, so hali niya siya sa tubo, paano Mm. siya maging asukar. So yaon po diyan. Dakulon diyan na proseso, piga-design po siya kang mga chemical engineers. Iyan mga processed foods na yan ma'am. Iyan igwa dyan yung trabaho ng mga engineer, chemical engineers ma'am. Yes po. Opo. Mm. Ay, kasabay din dyan sa quality assurance po, sir. Together with sa laboratory kasi in partnership with mga chemists na nandoon with regards to quality control, paano ba ninda napapa-improve sa quality ng product para mas kaaya-aya baga siya, mas madali siyang bakalon kang acceptable siya sa taong sa madla. Yeah, tas paano man siya ma-improve sa process, paano maging mas mapakaskas yung sa process, kay paano mas dakol ang production. Okay, so yan po ang iniisip kang mga process engineers na chemical engineers Iyo po. baga ma'am, igwa bagang halimbawa mga kawatan, pigsasabi halangkaw nga ang lead content o kaya ang bulong nga ini pigre-rekolta, ano nga igwa nga ining anong overloaded nga ining sarong klase ng chemical. Iyan mo na mga ano pa yan, sa field pa yan kang chemical engineering ano ma'am. Sir, siguro ano na po yan, hindi na po masyado. Hindi na masyado. Siguro sa testing niyan, baka sa chemist na po or mga technicians po sa mga laboratory. Ang mga chemical engineers po ay sa process Sa po process. talaga. Oo. Yes. So, bali ma'am, ano po, ano ang pinakang mga mga katugang o mga pinsan kaining anong ini kaining chemical engineering degree na ini ma'am? Ang mga chemists po ay mga tugang ni sir. Kasi since chemical engineering baga siya, so hindi po talaga siya sa chemistry concepts. So dati, before pa po sa chemistry law kasi, pwede pa ang chemical engineer sa laboratory. Pero after po noon, binigay po yung scope na laboratory test experiments ngayon sa mga chemists. So, sila po working in tandem with mga chemical engineers there. Now with regards po sa kunwari po mapatayo ki planta. Okay? So in partnership po nandyan ang electrical engineer. Okay. Siyempre sa wiring siya sa electrical systems. Yung mechanical engineer sila po ang bahala sa equipment, sa maintenance, no, sa refrigeration sila po bahala nun. And syempre yung civil engineers, nandiyan naman po sila yung bahala sa pagpatuglok mismo nung building. So, yan po. And then, yung mining engineers naman po, katugang min po iyan pagdating sa mining industry kasi sila naman yung bahala sa kung paano nga gibuho na gold baga. So, ini ng ore, ining bato nga magibuta maging ore, gold ore, o ano man na precious metal. So, kasabay man po ang mga mining engineers po doon. So, yun po, sir. So, related po naman talaga sa iba-ibang engineering fields, yung profession po ng chemical engineers. Ma'am, ang chemist tapos chemical engineer, iba siya? Yes po, sir. Magkaiba po actually. Sa simplest terms na isipon ang mga chemists is more on laboratory. May quality control, quality assurance. So, ano mo naman ang degree ninda na bigkukuha? Ay, iba man po. Halimbawa, syempre, dapat magtapos sila sa BS Chemistry. Okay. Opo, tapos kami is syempre chemical engineering. Sa naman po pala, sir, sa mga tugang mi is mga chemical technologists. So may board exam po yan. Parehas po na nagtitake ng chemistry and chemical engineering, pwede po actually mag-take ka itong chemical technologies na ito. Kasi yun, heavy talaga yun sa mga experiments, sa mga chemical test baga na involved sa laboratory po. Okay. Ma'am, at yan, ma'am, mabelta kita, na ma-commercial nga kita. Pero pagbalik ta, ma'am, gusto kong ihapot sa imo, sa end nindo, kung
paano ang may mga immersion man kita kaini, may mga internship man kitang pigigibo bago sila graduate. Mabalik kita mga tugang. ABB Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP, through the test of times, we have served you at your own home. AVP, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. ABB Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP at 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Hatod sa Indo, kan St. Stephen the Proto-Martyr Parish, ang panibagong raffle draw para sa pagpapagibo, kan bagong retablo, kan parokya. This time, pwede ka bumanggana in brand new Toyota Wigo. Auto para sa retablo. Prizes at stake. Consolation prize of 10 desk fans. Third prize, brand new gas range. Second prize, brand new 50-inch smart TV. As in first prize, brand new Toyota Wigo. Draw date on May 31, 2023 at St. Stephen, the Proto-Martyr Parish. Pwede ka mo magbakal ticket. Digdi sa Radyo Veritas Legazpi, Spirit FM, o sa Vita Católica Bookstore, ground floor, El Palacio Building, Albay District, Legazpi City. At ngayon, narito ang ating hashtag Kwentong Marcafe. Ikaw ang bida. Stella de Torres po, taga Emelda, San Juan, Batangas po. 53 po. Opo, napakahilig po at napakasarap po ng Marcafe. Ako po yung dati nananakit ang aking katawan at saka po madalas mahilo. Nahapdi din po ang sikmura. Ay sinubukan ko po uminom ng Marcafe. Ay talaga pong nawala ang sakit. Talaga napakahusay po ng Marcafe. Ay nasubukan ko nga po talagang maayos nga po ang Marcafe. At yun po ang nakakatulong sa aking kalusugan. Ikaw, anong kwentong Marcafe mo? Problema sa kalusugan, ika'y matutulungan, di ka pababayaan. SCTV, sagot dyan, maging sa kamatayan, honorarya at simbahan, pamilyang naulila, di na mamumroblema. SEDB, simbag sa pag-asenso, buhay mo tiyak magbabago, kinabukasan ng pamilya ay sigurado. SEDB, simbag sa pag-asenso, nagbibigay serbisyong totoo. SEDB, dito na tayo. SEDB, dito na tayo. The Provincial Government of Albay, headed by Governor Grex Lagman, Chairman of the Executive Committee, Co-Chairman Board Member Melissa Abadesa, the Sangguniang Panlalawigan ng Albay, and the Magayon Festival Executive Committee present Magayon Festival 2023, May 8 to 21, with nightly Raklakan Beer and Food Plaza all month long at the Legazpi City Old Airport, Magayon Photo Exhibit, and DTI Special Setup from May 8 to 21, and Agri Fiesta 4th Agri Expo from May 3 to May 5. May 6, Basketball Tournament, Tennis Tournament Elimination Round, May 7, Tennis Tournament Elimination Round, May 8, Misa sa Magayon Thanksgiving Mass, Magayon Drum and Lyre Corps, Official Declaration of Magayon Festival 2023, Silyab sa Magayon Fireworks Display, Concierto sa Magayon Opening Concert featuring Gigi Delana, Magayon Festival Opening Live Band Concert, May 9, Philippines Acrobatic Show, Hataw at Galaw sa Magayon Semifinals, May 10, LGU Cultural Night, Pulangi, AUL Night, May 11, Magayon Job Fair, SebBiz Awardees Tour of Albay, LGU Cultural
Cultural Night, Boracay, Magayon Band Fest, May 12, Magayon Job Fair, SEBBIZ Awardees Tour of Albay, UFCC Mixed Martial Arts sa Magayon, Metro Manila versus Bicol Region, Jazz Mix Summer Dance Concert, and JMX Modeling Runway Show. Konsyerto sa Magayon featuring Bandang Lapis. May 13, Magayon Fun Bike, Magayon Chess Tournament, Artists Creative Industry Forum, Magayon Football Cup, First Governor Greg Slagman Golf Tournament, Magayon Beach Volleyball Open Tournament, Magayon Cockpit Derby, Magayon Dance Sport Workshop, Daragang Magayon Pageant Livelihood Visit, Anigaiden 11 Cosplay Empire, Daragang Magayon Pageant Rehearsal, Serenata Brass Band Festival, Majorette and Military Parade Competition, First National Magayon Festival Dance Sport Rehearsals, May 14, Magayon Chess Tournament, Magayon Football Cup, Magayon Beach Volleyball Open Tournament, First National Magayon Festival Dance Sport Competition, Anigaiden 11 Cosplay Empire, Retro Music Festival, Magayon Festival 2023, presented by San Miguel Brewery Corporation in cooperation with Converge, PhilHealth, Gubat St. Anthony Cooperative, LCC Mall, also brought to you by SM City Legazpi, Proxy by The Oriental, The Marison Hotel, Pander, Eastern Communications, brought to you in part by Bicol Petroleum Gas Station, Ayala Malls, Mayon Albay Pet Care, and Farm Play. Okay, all right mga tugang, balik kita sa tuyang programang pang-edukasyon na sinpang kabuhayan hatod sa tuya kan Bicol University Extension Management Division sa pamamayo ni Professor Rowena Weng Zoilo. Doktor na kayo si Manay Weng. Yaon man pala sa linya, maliban kay Ma'am Canaria, kay Engineer Canaria, yaon man po si Engineer John Raymond Barajas, kan Chemical Engineering Department. Isiring man po si Engineer Victor Florence. Tama, Florence ba? Florence, ano? Okay. Siya po ang chairperson, Cambio Mining Engineering Department. Okay. Sige. Yaon na si Ma'am Canaria. Tapakatas ni Ma'am, ilawag ta po sina Engineer Florence and si Engineer Barajas. Okay. 43 minutes po makalampas ang 10 o'clock. Kitigdi po naman sa tuyang programa na nahihiling asin nadadangog sa Radio Veritas, as in TV Veritas, as in sa iba pang mga online sites ka na Bicol University. Ma'am, kanina yaon man palan kasarabi ta po digdi ma'am ngunya na pagkaaga sa programa ang ang BU Mining Engineering Department Pero ibalik kong una sa imo ma'am. Sabi ko kanina, paano pang immersion, paano pang internship na pinagigibo kang BU Chemical Engineering Department sa mga estudyante ma'am? Yes po. So, kada mid-year po, may immersion na piga-upload para sa mga estudyante. So, meron po silang 240 hours na required immersion. So, pwede po sila, sir, pumili ng anong industry na pwede nilang pag-OJT-han. Tapos, pag na-approve po yun, so, syempre, di ba, there should be MOA between yung post-training establishment. And then, syempre, ang BU. Tapos yun po, sir. So, duman na-immerse sinda na-expose sinda sa iba-ibang mga activities. So, halimbawa po, with regards to environmental management, naga-field man po sinda na duman talaga sinda sa mga planta, and then nag-inspect kasabay po kang mga officials from EMB, yung mga supervisors nila, kung ano ba yung pigagibo kang company na ito with regards to environmental management. Tapos, meron man po na sa one time sa sarong energy production company sa Pili, I think yung BBE, yung Bicol Biomass, na-expose man po sinda kung paano nakakapag-generate from biomass. So ata po baga. Pigagibo sulo siya. Tapos, so thermal energy na yan, pigagamit po siya or kino-convert siya into electricity na nagagamit kang komunidad. So, yan po ang mga exposures. Diit lang po sa mga exposures na pigagihan ka mga estudyante po pa. Okay, sige. Yaon na si Sayaon yan sa linya pa, ma'am. Yaon sa duwa? Okay. Ma'am Canaria, anuhan ko po muna ining ibatang guest. Si Engineer John Raymond Barajas, sir. Yaong ka po dyan sa online. Yes po. Good morning po, sir. Uy, dakulaon mo boses ni sir, ha? Yes, sir. Good morning po.
ano po ang mga dagdag tang pwedeng i-impart aside pa po dabaga duman sa na-mention ni Engineer Canaria, Kasubago, sir. Go ahead po. Siguro po sir, take advantage mo na din itong pagkakataon na to para i-promote yung course namin na chemical engineering. Yes, sige Sige sir. Aside po doon sa OJT po, immersion kada mid-year, meron din po kaming mga student researches. Okay. So yung mga aside po doon, ang mga estudyante po namin ay nagtitesis. At sa mga thesis na po ito, meron po silang mga kumbaga mga ideas na nare-realize. So kung pwede po akong mag-share screen, ipailing ko lang po sa mga successful po namin na mga researches na po sa international community. Sige po, go ahead sir. Sige po. Sige, lingon ta ang ni sir, ang screen. Magayon talaga ang chemical engineering sabi ko nga kanina, dakulo ng mga fields ang yaw ng sendang presence, yaw ng sendang kamot, ang yaw ng sendang payo or idea para mas ma-push forward ang employment, ang development kang sa tuyang society, no? Okay, So, sige. Sige po sir. Ko lang po, saro po ini sa mga saro pong researches kang ginibo kang aki na tig-present po ini namuya sa sarong international conference sa De La Salle University last 2019. Ang ginibo po ni Didigdi ay kakao po, baga ubak kang kakao sir. Yes, ayo, kakao. Digibo po nindang fuel in the form of furfural. So dakula po ining kumbaga sa mga breakthrough din ka mga estudyante ang standard po kaya sa researches is around, kung di pa ako nagsasala, mga around po 20% usually ang nakukuha nindang kumbaga product na nakukuha. Pero digdi po sa ginibo ninda, of course to the help ng department po namin, na-improve po na hindi to 30%. Wow. So magayon po bagang yes. po bagang mga experience niya para sa estudyante. Nakagibo na sinda ning maray na bagay, naka-present pa sinda kay ni sa international point. Iyo kaysa bagas engineer pagparatapok sa nang ubak ang kakawan. Iyo po. Nakulaon po. At kakayo na pumandig diserta. Sarap po sa mga kasi papatuloy po na mo ini bilang sa mga department. Opo. Ang sunod na po na mga susunod din na mga project ang mga estudyante. Siyempre po, yaon na po kumbaga na-establish na theory ka ini. Kayo po naman po, siyempre, ilingon kung ano ang magiging commercial value ka ini. Yes, iyo. So, siyempre po, bako man po yan siyempre ura-urada, pero kagayunan, so mga masunod man po mga estudyante na muya, yun naman po ang susunod na mga ilingonin da. Kung i-deploy po ba ilingon yan sa market na siyempre po additional ining income sa mga farmers na po So nakulaan po talagang magiging tabang ini sa inda. So yan na po ang susunod na muya din na kumbaga tatahakon po. Sir, alam mo engineer, ang ako lang ang wish ko lang pirmi pag igwan ni mga arog kaning breakthrough ang mga universities arog kayan sa Indo, dapat kung ini nagpapasiring sa commercialization, ang nakakinabang kuta ng inot ang mga Filipino sir. Ayo po, dakula po talagang, kumbaga yan po talaga ang wish kang, bako lang po siguro department na mo, ako di gabos na departamento sa pag-lilid po ng aming dekana na si Dr. Amelia Gonzales. So, na-inspire po talaga kami sa iya kasi yan po parati ang niya sa Buya ang push na dapat hindi lang magstay sa library ang research, kundi dapat ini ay ma-implement. Yes, tama. Siguro po sir, ang naging parang hadlang na muya talaga sa ngunyan ay pandemic po sir. Iyo, opo. Gabos kita po, sir. Kaya kumbaga nagpondo po. Kumbaga babalik pa lang kami giraringon yan sa mga hard na researches. Kasi po siyempre sarado sa laboratory na muya, di kami makapag-experiment dahil sa pandemic. Iyo po. Kaya po medyo napondo po ngunyan. Pero patuloy po ang niyan, pabalik na po baga ang mga eskwela. Tigtugutan na po baga face to face. Ano po kayo mag face to face. Mag in person na sir, in person na kita. Opo. On site na kita bakong online. Okay. Iyo talaga sir ang saro kang mga nadanyaran na maray, naapektaran na maray kang pandemic. Kamo po sir na igonin mga dapat na hands-on sir, na mga activities. Opo. Iyo.
Sige, Engineer Chan, kung ano po, pamay time pa kita, babalikan ta ka po. Ano ang una si Engineer Victor Florence, siya po ang chairperson, Cambio Mining and Engineering Department para po sa iya. Sir, Engineer, good morning po, Victor, sir. Good morning, sir. Yeah, good morning. Good morning man sa gabos na parantabay kan sa imong programa. Sir, wala ka man sir sa irarom kang minahan, ano ngunyan, wala man. Wala po. Joke lang. Nasa academic kita, sir. Joke lang sir, joke lang po. Nasa academic kita. Opo. Sir, ano po ang pinakang kang mining engineering? Ano ang pinakang nature ka initabi sir? Please go ahead. Ang mining engineering po, saro ini sa mga engineering courses na ang objeto nga ni iyo ang magkuha kan mga valuable sa mga minerales oo. kasi anong mga produkto kang kinaban na pwedeng mapakinabangan magamit kang mga tao sa development at saka progreso aron kan mga metal, mga energy resources, pwede pakuman mga metal na importante sa development at saka progreso kan tao. Opo. Sir, de ko ma-imagine ang kinaabanta kung da ining mga ning mining activities no na saro diyan na sa mga stakeholders nga ni iyo ang kamupo sa mga mining engineers, sir. Iyo po. Kakibat po kay niya sa pagmimina ang pagprogreso kang kinaban. Kay puan kan sa tuyang pag-advance para sa development at progreso. Para sa mga gadget, para sa mga tapos na mga bagay-bagay. Yung sir, dahil kita kainin mga cellphone na ini, dahil kita kainin kung ano-ano, kung dahil ibagay ini mga gadgets na ngunyan, mga modern equipment ta, naging maray ang buhay kang tao dahil po digdi sir sa mga ginaramit na mga pigmina na mga materyales hali po sa earth. Ano sir? Iyo po. Pun baga keto kan mundag ang tao sa kinaban. Remember so Stone Age, then Iron Age, then Modern Age. Keto mga inot na panahon dahil man nagagamit yung mga materyales na gibo kan produkto kan mga pagmimina. Hanggang ngunya na medyo moderno na kita, kay puhantaan mga iba-ibang materyales tanganing mapakinabangan kang tao. Opo. Sir, sa mining engineering degree, sir, kasarabi mo po diyan sa pigtutok ang mga safety sa mga mining sites o dahil naman yan sakop kayo yan? Kasabay po yan. Okay. In fact po, ang health and safety, saro yan sa mga subjects na kasabay sa samuyang curriculum. Ang advocacy sa health and safety, environment protection, buda pag-develop kan mga komunidad. Opo. Ano sir, sabi ko nga ni, ang pagmimina ba kasi sir, kaipuhan dyan yung halangkaw na pagiging responsible, ano sir? Opo. Ang advocacy mingo niyan, iyo ang promotion ki responsible mining na ang mga kasarabi nga ni Kenny tanganing ma-realisar ining responsible mining iyo ang community development, environment protection, buda promotion of health and safety. Ngunyan sir, sa recent times sir, bako naman magagrabe ka itong mga issues ka ito na nagburutwa decades back na pag nagmina sa sarong lugar, pag binayaan dahil na mapakinabangan, dahil na nagtutubo ang ano diyan ang flora and fauna na pwedeng mag-exist diyan. Pero ngunyan baga sa recent time tango niya na moderno na ang mga mining technologies and mining techniques. Dahil naman po baga nangyayari sa mga araw kay itong mga nangyayari kang enot sir. Ano sir? Iyo po, iyan ang resulta kan so pinahigpit na pagmomonitor buda paggibukin mga regulasyones about sa pagmimina. Ang basehan kay ni IUSO Mining Act of 1995 na pinahigpit ang pag-monitor buda pagibog business kay ning mga mining companies. Ang pinakadakulang disaster nga nangyari iso sa Marcapper Mining Corporation sa Marinduque na nangyari kay itong year 1996. So kung kay itong nangyari, mahigpit na talaga ngunyan lalo na sa mga saraday na
mga small scale miners buda. So mga unregulated mining buda, illegal mining activities. Opo. Sir, kaso rin po nagpo na i-offer ang mining engineering degree dyan sa Tuya, sa Bicol University. And mga pira na po sir ang na-produce na graduates kayo and pira mo niya ang population ta, sir. Okay. Nagpuon po ining kursong mining engineering sa Bicol University kan taon na 2007. Okay. So pang 16 na taon na po ini. Ngunyan nakaproduce na kami po mas o menos 300 na mga rehistradong mining engineer. Poon kang 2012. Nakuha mi naman so primero hanggang sa 10 pwesto sa board staff nurture sa board examinations. Iyo talaga. Igwa kami ng ngunyan presente poon kay itong nagpoon kami kang kurso na ini sarong section kada year level. So from first year to fourth year igwa kami sarong section composed of 40 students per section. So more or less igwa kaming 160 na estudyante. Opo. Poon first year hanggang Sir, sir sa sa chemical engineering degree. 4 years naman po kamo niyan sir? 4 na taon. Opo. Pagpuon po kang K to 12. Imbes na 5 taon ka ito na dating old curriculum, ngunyan 4 years na sana po. Opo. So iba kayang subjects na tig-offer sa college ka ito, itinao na duman sa grade 11 mo grade 12. Opo. Sir, igwa mong kamong pwede ta daw sabihon na igwa ka, ano ang mga inclinations na dapat na hiling sa sarong aki na gustong mag-take ning mining engineering? Aron po sa iba man na chemical na kurso digdi sa bio, aron kang chemical, electrical, civil, geodetic, mechanical, etc. Yes. Ang mga kay po ang kini na mga talento o potential na sa mga estudyante, iyo ang aptitude sa siyensya buda mathematics. So yan ang pinaka requirement na maray sa mathematics buda science. Maray ka sa mathematics buda science. Buda igwa kaning ibang degree ning curiosity sa mga bagay-bagay sir Opo, buda so medyo maray ang critical thinking, mag-analyze sa mga bagay, mga problem solving, ability. Ano po kayo? Sir, paano po kayo niyang ang sa inyong exposure kan mga estudyante o ining immersion or OJT system? Paano pang sistema po ninyo kayo ni? Ining immersion po, ining OJT programming, nangyayari po yan sa summer break. Usually, after the second sem, mga Hunyo-Hulyo, kada taon, igwasin daki mga 320 hours, sobra ining sambulan, bali na simana sa bulan na Hunyo, Hulyo na ang mga estudyante may nagduduman sa mga minahan, mga quarry, involved sa mga quarrying mining operations, tanganing mag-practice kan sa indang on-the-job training. Opo. Na credited man po yan sa mga requirement para makagraduate sa kurso. Sir, ano ang pinakang requisitos o requirements kang CHED para maka-offer ang sarong university or college ning mining engineering degree na, sir? Dapat po igwaki parang dakula na employment opportunity sa riyon kung sa inyaw ng eskwelahan. Ang primero po, igwaki mga stakeholder meeting na ang mga sa komunidad buda sa kapalibutan na sa rehiyon nangangay po talaga kan mga technical na graduates o mga engineers na arugayan. So igwaki nagiging konsultasyon sa mga eskwelahan buda sa private buda LGU plus mga kang gobyerno, ahensya sa tanganing mabilog ang sarong program. Okay. Sige sir, wala na kita kaya ning oras. Tatawan ko po kamo ning tigda 30 seconds na tulo Para maski po 30 seconds man sa ibong sa chemical engineering. Po, sir, magastos man ang pag-eskwela, pag-take kang degree ini sa Indo, sa mining mo na halimbawa?
Okay man po, dahil ta sa roman sa ng section kada year level me, ang mga graduate me, maray man na-employ man sila sa luwas. Opo. Kumbaga, digdi sa Pilipinas, siyang man sanaan nag-offer na eskwelahan ti mining engineering, buda digdi sa Southern Luzon, digdi masasabiyo ang mining engineering. Kadaklan po. Sir, magastos ang pag-take ng mining engineering degree. Magastos siya o bako man? Bako man po dahil ang kumbaga kung gastusan paghurunan, halos pare-parehas man sanaan mga gastos kay estudyante na sa mining, chemical, electrical, mechanical, geodetic, etc. civil. Ang medyo magastos lang kung ang kurso mo ngaya dakol na laboratory, na subjects, dakol na mga exposures, dakol na mga plates, dakol na mga community immersion or whatever na nakakadagdag sa indang paggasto. Sige sir, paki-invite mo ang public so interesado mag-take ng engineering diyan sa Tuya, chemical engineering, mining engineering degree, guide po. Para sa listening public, pinapaabot mi po as the department head chairman sa mining engineering na pag-imbitaran mi po ang mga sendong mga kaakian na may talento sa siyensya buda matematika na so mahilig diyan sa magluwas, mag-adventurous, mga mahilig na mag-outing, kumbaga, tanging kurso na ini usually nasa exposure sa field na pwede ka mo take ang entrance exam sa Bicol University, paunin do ang course na mining engineering, dakol man na kaming oportunidad para sa inyong mga kaakian na gustong maging inhenyero sa pagmimina. Okay. Sir, thank you very much po, Engineer Florence. Salamat pong maray, sir. Salamat po, sir, sa pag-akomodar sa Moya sa College of Engineering, Bicol University. Sa indong programa po. Yes, sir. Welcome. Good morning po. to all. Good morning. Okay. Anyway, okay, sige. Yan po si Engineer Florence. Yan po si Engineer Baraha. Sir, good morning po. Sige po. So, yun po. So, sa Chemical Engineering po department namin, so assured po ang mga kaakian po nindo na talaga po matatawan sinda ng tamang oportunidad para po talaga matapos sinda ang mga kanya-kanya lang sa diring interest sa chemical engineering. Yes. Sa parasin po sa pangapodan ni Engineer Florese, so mga mahilig po dyan sa mga scientifico, mga kaakian po, mga ano po sa mathematics. Inanyaya po namin kamo na maglawag po sa Chemical Engineering Department. Assured po na talaga pong competent ang sa mga faculty, na talaga pong sinda po ay very passionate, talaga pong habot pa nga minsan sir na banggi para lang turuan ng mga alagaan pag nag-research po sila sa laboratory. Yes, Yun lang po sir, ako lang po salamat sa pag-imbita po sa Muya, sa pamilya po kang Busing. Okay, thank you. Si Engineer Canaria, yaon pa ma'am. Good morning. Yes po, sir. Sige ma'am, with your parting words po, go ahead. So, para sa po, thank you very much po sa Radyo Veritas sa opportunity po na ini na introduce mi sa program na chemical engineering. So, invited nga po, as mentioned po ni Sir Baraha. So sisay po na gustong maging chemical engineer dyan, mag-degree po sa Bicol University. Tapos, sir, kuhaan ko lang po ining opportunity na i-good luck po sa mga matake po kang Chemical Engineering Board next week. Yes, oo. Good luck po sa Indo. So, sana, sana 200% ang pumasa. Yes, sana 200%. Sana replace. Opo. Yan lang po. Good luck po sa kanila. Thank you po. Sige, salamat. Okay. Yan mga tugang, ang satuyang presentasyon ngayon aldaw ni Huwebes, ang satuyang mga pag-iriba dyan sa Bicol University, lalo po sa BU College of Engineering sa pamamay po ni Ma'am Ami Gonzales. Ini po ang sa inyong amigo sa radyo sa pangalan ni Professor Edgar Barameda asin mga opisyalis kan Bicol University sa pangalan kang BU EMD. Ini po ako po si Professor Seth De Matera. Salamat po, maray na pagkaaga sa tuyang.
Ini ang Veritas Legazpi, Radyo